bucolique, chevrier, l'alouette au lumineux ramage est moins gaie que ta flûte, où vibre du soleil. Quand l'aurore songeuse effleure de l'orteil, les prés roses du ciel épanchent son visage vers la terre dormante encore et qui s'étire. Elle n'imite point la source dont soupire le cœur inassouvi toujours palpitant. Ta flûte est un rayon, ta flûte est un sourire. Rien qu'à l'écouter, l'horizon s'agrandit, et ton troupeau plus vif sur les rochers bondit. Du thym, du serpolet, la nuance s'avive. Ma musette toujours inquiète et plaintive n'a pas entre mes doigts pourtant le caressant, savamment de si clairs et si tendres accents. Un obstiné souci habite ma pensée, et toute la beauté de vivre en est blessée. Je suis l'esclave de la mort. Elle m'attend. Au seuil de son palais de terre et d'ombre et quand j'aurai rempli ma tâche à son gré, la cruelle, pour me récompenser, crèvera ma prunelle, décharnera mon corps et fera de mon front résonnant une cendre où des vers longeront. Le chevrier. Oui, ma flûte est joyeuse et le soleil se mire dans ses chants ondoyants et l'amour y respire de ce bel univers à notre œil dévoilé, de l'instant bienheureux dont fuit le pied allé. Je la voulais agreste et sonore et limpide pour que sa voix réponde exact à mes transports. J'ai choisi moi-même, au bord de l'eau que ride la musicale brise, un peu gluant encore, de sève, les roseaux qu'il me fallait. Ensuite, au creux d'un orme ancien, dont l'écorce s'effrite, cauteleux, un beau soir, j'ai volé, de mes seins, sous la mousse cachée, le précieux butin, et, noyant dans la cire une mèche de chanvre, je joignis deux roseaux, juste à point pertuisé. Puis j'essayai la gamme à l'éclat irisé, où tout un arc-en-ciel riant vint se suspendre. Et depuis ce jour-là, bien souvent j'ai chanté, ainsi que le grillon, la crissante cigale, sans que nulle ombre en moi, lugubre, ne s'étale, simplement, fervemment, le bonheur d'exister. Je suis libre. Je vis debout dans la lumière, et nulle prévision importune n'altère cette sérénité où mon esprit se plaît. Imite-moi, berger. Le berger, ton bonheur est complet, et je l'envie. Hélas, j'ai beau ruser et feindre, et tenter mille soins, je n'y saurais atteindre. Nos métiers sont divers, chevrier. Tu poursuis, d'un pas vif, tes boucs noirs et tes rétives chèvres, vers les sommets lointains qui, pour tenter leurs lèvres, nourrissent les beignets près du myrte et des buis. Et quand une femelle, à force de caprice, égare ses petits, tu dois les rechercher, les recueillir, bêlant, aux crêtes d'un rocher.
les rattacher au pied de leur folle nourrice. Si le bouc en amour, dont lui l'œil de rubis, pourchasse le troupeau d'une corne trop dure, il faut le retenir. Et tes gestes subis savent dompter à point sa trop fougueuse allure. Tes jours sont si remplis, si comblés que tu n'as pas le temps de songer. Et tu t'assieds là, sur la mousse entourant d'un anneau vers les sources, auprès de ton troupeau fatigué de ses courses. Tu ne veux que bercer ton repos par des chants. Et moi, je les entends, vers les soleils couchants, en volute, montés comme un encens rougeâtre, tandis que ma musette a des sons pleins de nuit. Puisque je dois mourir, tous mes navres et mes nuits. Le chevrier. Berger, laisse donc ces absurdes pensées aux philosophes qui s'en vont lugubrement habiter un tonneau sous des loques percées, aux soucis, aux regrets, sans cesse blasphémant, le jour qui leur sourit. Sombrement, ils se livrent et prétendent pourtant aimer les dieux. Je dis qu'ils les outragent. Les dieux veulent qu'on soit ivre. Au trébuchant désir, le regard applaudit. Ils nous accordent l'heure en fête pour la vivre et s'offensent de tout ingrat renoncement. Ne les insulte plus par tes propos déments. Provoque donc l'oubli de tout ce qui défleure le plaisir d'exister. Dans ta fruste demeure, baise l'amour riant. Ne pense plus. Agis. Au lieu de te coucher auprès de tes brebis, trop docile, va-t'en avec ton chien qui jappe, ou mordit en courant parfois un flanc laineux, vers les coteaux lointains qu'une herbe épaisse drape, vers la source plus fraîche et l'horizon plus bleu. As-tu quelque loisir? Pour loger tes abeilles, recueille alors l'osier et tresse des corbeilles, ou prépare le vent qui d'un beau mouvement plus tard séparera l'ivraie du blond froment. En deviendrais-tu moins la cendre au fond de l'urne, l'ombre obscure rôdant la rive nocturne, pour n'avoir pas goûté leur adieu présent? Du geste, repousser les dons charmants de l'heure? Ta prévoyance, ami, affreusement te leurre. La délectable vie s'offre à toi, jouis-en. Elle est le fruit, le pain, l'ivresse qui libère. Le baiser, le spasme et tout ce qu'on vénère. Et comme ton bélier, dont cette brebis, et comme le soleil lourd fécondant la terre, possède-la. Crois-tu que tes pauvres habits, ton lit d'herbe séchée, ton toit qui s'accroche, tout vétuste, au rebord d'une verdâtre roche, la répugne, la vie? Nous sommes ses amants, préférés au contraire. Et vois, elle prodigue ses trésors les plus doux à l'habitant des champs. Quelle saveur n'ont pas le pain d'orge et la figue, l'eau pure que l'on boit dans le creux de la main, alors qu'un labeur cher, dès le premier matin, vous arrache au sommeil, au rêve, au loisir vain. Dans nos veines circule et palpite la sève, qui nourrit le froment et dont le bourgeon crève. Tiens, cette vigueur que l'on sent éclater en soi, n'est-elle pas presque une volupté? La sagesse est de vivre ardemment et sans crainte. Le berger, hésitant et s'interrogeant,
À quoi bon mélanger au miel doré l'absinthe? Sans composer un filtre, la mer torpère. Il est temps de songer à la mort quand on meurt.